Siwi begitu terharu melihat penampilan Lesti Kejora dan Rizky Billar malam ini dalam acara Anugerah Lembaga Sensor Film 2021 yang dihelat di stasiun televisi Indosiar, tepatnya tanggal 17 November 2021, Kamis malam. Bawakan lagu Cinta Sejati di panggung megah tersebut dengan penuh kesyahduan dan mendayu, membuat orang terpenting di Indosiar itu berlinangan air mata. Tak hanya Bu Harsiwi saja, bahkan penampilan duet Lesti Kejora dan Rizky Billar juga tuai pujian dari berbagai tamu undangan yang hadir dalam penghargaan tersebut. Sebut saja Desi Ratnasari dan Meriam Bellina. Seperti yang diketahui, Lesti Kejora merupakan jebolan terbaik sang juara dari ajang pencarian bakat penyanyi dangdut The Academy Indosiar yang digelar oleh Bu Siwi sendiri. Maka tak heran jika dirinya terharu melihat prestasi dan penampilan yang memukau dari anak-anaknya itu. Selain dari itu, Bu Harsiwi juga punya kedekatan emosional dengan Lesti Kejora. Semenjak wanita yang kerap dipanggil dengan nama Dede tersebut menjadi juara di ajang The Academy tahun 2014 yang lalu. Bahkan, Bu Siwi tak pernah henti memberikan motivasi dan semangat kepada Lesti agar menjadi artis top tanah air. Begitulah informasinya. Jika ada kesalahan, kami minta maaf.